Sangai kumhai lising ani kunithoi gi mapung oiba thoram ngasi tourism culture amadi donor gi union minister G Kishan Reddy na hauna bi matungina moirang khunau da leiba sangai ethnic park tamai park na hodokre Sangai festival lising ani kunithoi gi main venue oriba Bishnupur district ki moirang khunau da Manipur gi tongan tongan ba furup singi miyoi sing punna saruk yaba lakpada apen ba phongdo nakre Sangai Festival gi mangoy na moirang kunau da nauna saba Sangai Ethnic Heritage Park ngasi Chief Minister nong thombam birena maikum hangdok tu na sanga kre Amadi Loktak Pat ke phumdi lakli balising ni kulhumdoi gi February tha fau bagi manang mamangda sengdok pa loina ba pandam thamli haina Manipur gi Chief Minister nong thombam birena phongdok kre As News meeting tabiri bupum na magpu ahan magtada Monica Mayengbam taram na ukchari COVID-19 daging ngakthok na ba khuttoy na hambiyu hand sanitizer sizinabiyu mask upiyu fit taruki distance thambiyu yari ba makai vaccine dose na kapthok piyu chection ba habisi na pum na maki yai fabane hawjik pau sandok na pisari Thasi kuntra fauba Manipur gi tongan ba mafam da pangthok ka doriba sangai kumhai lising ani kunithoi gi mapung oiba thoram ngase tourism culture amadi donor gi union minister G Kishan Reddy na hauna bi matung ina moirang khunau da leiba sangai ethnic park tamai park na haudokre kumhai asibu haudok laduna saruk yaba fangbada union minister na Manipur gi miyamu tawbimal khangba utpagaloina na Manipur gi tongan ba furup kunthra humdoi mafam amattada unaba fangbada nungaiba phongdokhi mahakna makha tarduna asigumba kumhai ma park sanna amadi Chauna sin lang bagidamak Manipur ki Chief Minister amadi mahaki cabinet colleague amasung MLA yauna organizing committee bu thagar phongdokhi India gi tongan malamdam gi miyam na kumhai asibu mityeng taduna Manipur gi fajaraba sing khangnaba appeal tawki India na yumbu oiduna pangthokadoriba G20 summit ka mari leinana India gi mafam kaya da thoram pangthokadori masigi manungda state asidasu event khara pangthokani haina phongdokhi Ngasigi thauramadu da saruk yakhiba Chief Minister N Birena pangthok liba kumhai asi lamda masigi yel hau furup khudingmakna punna saruk yaminaduna amatta oibagi lingjel manabagi wakalon da pangthokpa kumhai ni haina phongdokhi Moirang khunau da pangthokliba mapung oiba thauram asigidamak sem sabada amadi hiram khudingmakta saruk yakhiba khudingmakpu thagatpa phongdokpa galonina thanga amadi moirang kendrigi MLA amadi mayamna park asi samgat sagatpada sel amatta laudana harauna lam pirakhibada thagatpa phongdokhi loidana governor na mayamda pirakpa yai fa paujel Chief Minister na pathoktuna mayamda tahankhi Nasigi Tharamda Sarugyakiba Rajya Sabha gi member Sanajawale Semana Sangai gi masing hantharakliba mutsin lakliba Manipur gi poni sagol makhal amadi loktak pat ki piksin lakliba gi matangda union minister gi pukting chingshin ki mahak na hakibada Manipur laingak na hiram masigi matangda hotna bayaba hotna riba sigi mathakta center laingak na su midyeng changduna khud thingjin haningbagi apamba phongdokhi Taramathoi suba sangai festival haudokpagi thoramga mari leinana Iscom nangasi moirang khunauda thoram yengba lakpa miyoi singa hak thengnana unabagi paudam ama miyamda thamjari Well, people of Manipur, you have a very beautiful state, one of the most beautiful states in the world. Many unique things, many lovely things. I think you should all come down over here and enjoy seeing all the tribes together in one place. That is unique. That's got to be unique. I don't think it happens anywhere else in the world. So next Sangai Festival, all of you head down over here and people from out tourism ki policy du phajana yamna concrete oina puthok pira kanda hairi bai koi gi venues me am semi ba singse masi chahi chupa kamaina koi masi tourism spot ohendana thamba yagadage haibadu local gi leisure ba resources me am da season ba Japan hates now Japan put actress
Sangai Festival gi mangoy na moirang khunauda nauna saba Sangai Ethnic Heritage Park gasi Chief Minister nong thomam birena maikum hangdoktuna sanga khi Manipur Tourism Department gi makhada saba park asi sanga bagi thoram ga mari leinana Chief Minister na lamnam asida khundariba miyam amatta oina punsin na bagi wakhalonda Sangai Ethnic Heritage Park asi sabani haina phongdokhi bagaloinana Manipur da khundariba furup khudingmakna amana amabu ikai khumnana hingminana ba appeal su tawkhi ngasi sangabagi tharamadu Minister Govindas Konthojam Tongam Biswajit led Pau Haukip L Shindro Rajya Sabha gi MP Sanajaw Balesemba MLA Kongkham Rovindro amadi SKB na chingba maru oiba miyoy kaya na sarugya ki bagaloyana civil amadi police ki makok thongba official kaya na sarugya ki Belongingness, sense of belongingness. I say masiki lebak sigi state sigi part amani ko ka haibagi ma koi da sida lehori ba mayam sina magi trup tu torkanda jagoi saraga lai forum maga mother khalori bo akaldo. That is the mission of the state government. Adu gi potu tana badu ne state government owners. Paisa tala ka phange but nungsina ba trust sena leba phangoi. Loktak Pat ki phumdi lakliba lising ani kulhumdoi February tha phawi mangna mamangda sengdok paloina pa pandam thamle haina Manipur ki Chief Minister nong thombam birena phongdokre wafam asing si Loktak Pat ki sendra da pangthokpa hydraulic excavator long boom mapan sanga bagi thoramga mari lenana athoi mitung len gi warol piredana phongdokhibani mahakna makhata na hakibada Loktak Pata aina yadaba mongda lam khopchinba sing asi masana khangna sidok naba appeal tawki Loktak Development Authority LDA na sinduna pangthokpa thoram aduda PHED Minister L Shushindro LDA gi Chairman M Asin Kumar amadi LDA gi Project Director L Bhagaton Susaruyaki mayam sida praja mayam gi support pibiyo praja singi thamoi shokadaba praja singi mangba takadaba wagadaba thibak ma kai koi tawroi tawdabu leksi kan bai bisi kam tangai fade agar leksi pura koi kenuna low problem asian development bank pai gi torum loi kare pura world class ki level da ADB gi makhada sigi loktak system kani Indonesia gi West Java province tanga si magnitude manga dasmik taruk yauna yuha habada lekitrami gi masing haujik fawbada yangkai taruk sukre miyoi chatret romna asok apan nangkre agency gi paw amagi matung ina nongchup thangba Java Cianjur epicenter oikiba yuha habagi thodok aduna tsunami thokpa yabagi phibam di oikide hari yuha hakiba aduda yum amadi boarding school kaya amang ata thoki hari official singna Thodok asida laikidaba migi masing henkatlakpa yai hainari Iramdam asida nahasingna chahaidaba mayai kaba chinjakta laichuduna makoi masa amadi kunai de chaitheng piriba asidagi kanba ngamnaba amadi afaba mahairoi afaba kunai ama semkatnabagi pandamda Manipuri Students Federation MSF na kumja lisingani kun October ki tang 12 dagi aikoi mayai kaba drug thadok lasi haiba a drug use prevention campaign asigi makhada All Manipur School Student namadi Rip Transporter Association ki khutsamnaduna punna ngasi poster campaign ama haudokre Poster campaign asida Manipur gi mahailoi sang gi mahairoi sing inkhalak libanaha sing oja amade laibak miyamna Manipuri Students Federation MSF ki khongthang asibu hen khumang chaushin hanbada mateng pangbiduna sogot piu Manipur gi mafam khudingda mahairoi singbu mayumda amadi school fawba pothok pusin tawbada achauba thaudang lauriba transport services singi miyoi singna gari singda poster stickers thetpina basu MSF Head Office Drug Affairs Secretary gi wangangloi Prem Ningombam na appeal torokli MSF ki ngasidagi changshiliba campaign asibu Manipur gi kachin koya sinba thungna yauhanbada mateng pangliba print amadi electronic media gi ichil inaw singna su mateng pangbiu loinana lamdamasigi civil society organization sing amadi laikai gi leiriba club maila paibi singi association pumnamakna afaba tinjang kaijang daba naha sing puthok pada amadi afaba khunai ama semgat pada aikoi punna thaudang laumina si haina makhata na phongdorakli Kangpokpi district ki oina mangarak suba district hill leaders day amadi miyam gi numit thoram tha asigi kunmanga da champhai subdivision gi manung chana leiba kaithel manbi community hall da ayuki pung mapan dagi pangthok lagani haina Kangpokpi district ki DC kengu juringla na thokpa chirol amana khangalakli
Hariba sida district asigi SP, DFO, CEO, SH, ADC, SDO, BDO, DLO amadi LDM kudingmak soidana saruk yanaba khangalakli. Loinana district CMO na haksel ga mari leinaba thabak thoram singi mathakta COVID-19 gi hidak kapthok naba thorang tawnaba su chirol aduna khangalakli. Orange Festival amadi atei atopa kumhai gi matam yaurakpaga loinana matam gaya gi mamangdagi Tamenglong town manungi lambi ayamba sembi dabadagi opful hauduna mayamna chathok chasin tawbada khodong cha daba kaya mayok naramba adu ngasidagi mari lenaba department na koila thabagi thabak haukhre pau amagi matung inam hairiba lambi sing asi semjinaba Manipur lenga ki Public Works Department na senthang kai tharaklabasu thabak subada sijinnanaba khutlai sing Tamenglong Kendrigi MLA Janghemlung Palmaina haizabagi matung inna Sivalia Construction Company Private Limited tagi waiduna sijinari hairi lambi sem libasi da Tamenglong gi miyamna mateng pangbaga loinina lambi koila thaba loidriba fawba lambi gi nagyeta gari khamjindana ba MLA na appeal torakli panbaya badi Tamenglong town manungi lambi sing athoba matamda semdrabadi market thong londuna khongjang jangchelagini haina lamdam adom gi miyamna phongdokhiba laikhrabani kuki furup gi saknareba saisakpa Saikot hang Elias Glena thangpuna masagi anaba amana maram oraga matam sangna Imphal gi Rims Hospital da layeng lamlaba matung leikidabada Kuki Artists Progressive Union kapuna awaba amadi nungaitaba phongdorakle haukiba chahi kun hena isai gi lamda leiduna miyam gi thabak thoramba saisakpa asina manung matam chadana leikidaba asi kapu gi oina achauba mensin mangamlaroidaba mangjarba mani Leikidrabagi Tawaina, Lairam Lenda Ingna Chikna, Lairunaba Amadi, Imung Manungi Awabada Saruk Yari Haina, Kapugi Information and Publicity Department at Tok Pachirol Amana Hairi. Manipurgi Oina Ngasi, Fino Payment Banki Branch Ama Uripok Tarangbam Laikaida, Haunabi Matung Inam, Nauna Hangdokre. Hariba branch asi state ki super distributor Y Soniana ribbon kaktuna hangdokhi bank asigi branch manager Laishram Umanandana phongdorakpagi matung ina ngasi nauna hangdokliba bank asi RBI gi makhada license piduna hangdokpani awang nongpok state ki oina Manipur yauna Mizoram amadi Arunachal Pradesh state ta hangnabagi ayaba pirakle bank asida kanagumba miyoy amana lupa lising amaga chatrukta account hangbada lupa lakh anigi free life insurance ki khudong chaba pi bagaloina zero balance account hangna bagidamak lupa chatret yangkai aduga chahi 35 ki makhada leiba singi oina lupa chatruk yangkai da account hangbagi khudong chaba leiba galoina account makhal ahum asigi ATM card ki khudong chaba su leigani hari Senior Writers and Playwright Forum CWPF Manipur ki President Manau BMM na thoram mapu oiduna uripok Bachaspati laikai delaiba forum gi office ta emergency general body mi fam pangthoktuna forum asigi anauba thau bugada basing hongdok hongjin tawkhibagaloina general body mi fam gi manung channa saidin nabagi thoram amasu pangthokre thoram aduda forum gi patron member ya school khoirakpa amadi forum gi member signa sarugya ki Manau BMM na haikibada kumja lisingni tara mari gi September thada semkiba forum asina ngasidi khumang chawshinna changshin bangamle Manipur da leiriba aiba khutingmakna member oibinabasu appeal torakli CWPF Manipur gi nauna thawpuna bagi khankraba miyoi sing adudi president ta Manau BMM vice president ta Ajit Yumnam secretary general da Binoranjan Oinam joint secretary da Sudhir Kangjam treasurer da Tarachan Oinam information and publicity secretary da B Rosie executive member da Salam Santibala Yambem Tombi AK Gyaneswari Rakesh Naurem amadi Virendra Salam na Chingbani loinana OC Meira amasung Moirangthem Rajena Film Forum Manipur gi nominee singoiki Tharamgi manung channa Manipur State Film and Television Institute ki director oina khankraba forum asigi members su oiriba Virendra Salam amadi Writers Forum Imphal na Khundongbam Brojendro Lifetime Achievement Award piduna ikai khumnaba utkraba Moirangthem insobu harau taramna oktuna pungning thawatki Ministry of Culture, Government of India ki Cultural Function and Production Grant ki makhada Peacemaker Artist Association na puthokpa play loika bada yumpham oraga yum numit nifu mangani chupna revitalization of Moirang Parvada yumpham oraga chatharakpa workshop kam production ki thoram ngasi loshin kre
Uripok achom laikai gi community hall da pangthokiba loishin bagi thoramatuda IAS retired K Radha Kumar na athoi mitong Uripok achom laikai youth club ki president B Shanti Sharma na thoramapu social dramatic union Uripok achom laikai gi president S Naubi state media coordinator art and culture government of Manipur Samurai Lakpam Nabuchandra Sharma amadi state kala academy awardee makhonmani mongsabana akhanna mitung singoina saruyaki Shumang lila si haujikti achoba medium ama oiduna kunai asibu achumba mayonda purakpada achoba thaudang lauri haibada haiman bathokloi moirang parvadagi haurakhiba sumang lila na ngasidi malemda saktaktuna Manipur gi art and culture da achoba mafam ama kali haina wangang loi singna phangdoknaki Department of Pediatric and Preventive Dentistry na Department of Public Health Dentistry, Dental College, Regional Institute of Medical Sciences, RIMS, Impal ga khutsamnaduna Oral Health Awareness and Screening Camp ama pangthokre. National Pedodontist Day lisingani kunithoi gi sarugam oina ngarang Kamjong District ki Yesom Village talaiba Blessings Academy de pangthokiba Oral Health Awareness and Screening Camp adu Department of Public Health Dentistry, Dental College, RIMS, Impal gi Associate Professor Dr. Nandita Ketrimiumna lamjing lamtaki faculty amadi mahiroi singna angang yauna punna mioi chama Nifuhumdoi ya check-up tawbagaloina makhatana layengba mathau tabasingda pautak pibagaloina toothbrush, toothpaste, mouthwash, medicines, IEC gi potam sing amadi sanapot sing yentoki. Manipur dahau ki bapung kunmari damioi ani COVID positive oiba thaina ki bagaloina positive oiba ki changchada 3.8 oiki active case masing tara leri COVID command control room dagi thadorok report ki matungina laichit asitagi mioi ama naba fagalapa thaina ki fagalapa ki changchada marfudrani 5.3 tarukta lengdena leri Manipur da ngasi fawada punna mioi lakh 13,000 chama COVID test tauki bagi manungda COVID positive oiki ba mioi punna lakh ama 1,500 sukre laichit asina maram oraga mioi leitaba yauki de amadi lamdam asida laichit asina maram oraga laikidaba pun mamigi masingasi lisingani chama ni fuma pandalaidi Amaromda hauki bapung kunmari da India da nauna mioi chamari supna taruk COVID positive oire leki da bami gi masing na tarani thoini fagalapa ki chang cha da marfudrani 5.8 nipan sino oire apun ma confirm case na koti mari lak ni fudaruk lising humpumapan chamari kunmanga kunma thoi yaukre active case na lising taruk chamari supna ani da hantarakle laina asna maram oraga leki da bami gi masing na lak manga lising kuntra chamanga marfudarukni laina astagi naw faduna discharge tauki bami gi masing na koti mari lak ni phuma thoi lising kuntrani thoi chamri kuntra humdoini laina astagi ngak thuknaba vaccine kap thoki ba pun mami gi masing na koti chani 18 lak marfudaruk henkre Maling na COVID lachet na khwadi gi hena so alab laibak singi manung da USA na ahan ba India ani suba amadi France na ahum suba da leri Awang nokbok state singi na Assam na ahan ba Mizoram na ani suba amadi Manipur na ahum suba da leri District Health Society Kakching gi District Mental Health Program na National Health Mission gi National Mental Health Program gi makhada Mental Health ki Screening kam Targeted Intervention Program amang asi pangthokre Taram adu district asigi langmaidong dalaiba Health and Wellness Center da pangthokhi Taram adu da tongan ba hidak langtak singsu lemni yentoki ngasigi taram adu da District Mental Health Program Kakching gi DNO Dr. KH Gopeshwar District Mental Health Program Chandel Dr. KH Robindro yauna maruiba mioi kya sargyaki More down gi manung chana More Ward number 7 Shantinagar Laikai Dilaiba New Generation gi office ta Chabi Sahayog Foundation Manipur New Generation More Morning Bell amadi Devdesh Samajik Pratishthan Mumbai ga punna khutsamna sinduna breast cancer awareness free breast cancer screening and health camp haibahiram singda program amanga si pangthokre ngasigi health camp asiga mari ledina akang ahi kayana breast cancer ge maramda marik chumba wafam sing miyamda phongdok laduna hariba laina si matau karamna oirakhi amasung laina asi ngalinge matamda matau karamna layengduna fagathan mangamgani haibagi matangda marik chumba wafam kaya phongdoki breast cancer haiba laina asi yamna thengthana layeng labadi laina asna ba mioi sing kan bangam bagi chang yamna nemi haiki
breast cancer khak natana aikhoi mioi bagi hakchangi mafam amada apom atang yarak labadi madu cancer makhal ama oiramba yai manam aduna manak nakpada leiba hospital da chatuna doctor singa tanabiu amadi test na chingba tawthokpiduna ngalingai matamda layeng chatharabadi leina astagi yamna laina kanmangami haina mifam aduda saruk yakiba singna fongdoknaki taramaduna Mangalaibi Sarungbam Judicial Magistrate First Class JMFC More Yumnam Sukumar Singh Additional SP LO More Technopol District Dr. KH Kogen District Leprosy Officer DLO Technopol Tarangbam Dhyan Singh Chief Functionary New Generation More L Basanta Sharma Vice Chairman Chabi Sahayog Foundation Manipur Dr. Vashvab Diojikar President Dev Tes Samajik Pratishthan Mumbai Susaryaki Ngasidagi hawriba Manipur sangai kumhai gi saruk ama oina Manipur lainga ka kutsamnaraga sahidya thawpang lupna sinduna thasigi tangkun manga dagi kuntaret phawba numit humni gi oiba Imphal Literature Festival JN Manipur Dance Academy gi auditorium da pangthoklagani haina loop asigi secretary ni thokpa jerol amana kangalagli Sri Lanka Bangladesh West Bengal amadi Assam dagi masak nairaba ayiba kayana saruk yaduna Marjing Polo Complex amadi Mandha Island Loktak Pat Tasu Hariba Thoramasi Pangthokadori Loinana Kumay Asigi Haudok Panumita Masak Nairaba Ai Bakayana Iba Lari Fong Bagalonina Wari Macha Madi Saiding Pathok Pagi Thoramsu Pangthokani Hadi Humanism Foundation Extension Education Central Agricultural University CAU Imphal Gakpunna Kusindana State Sinbatungna Pangthokadaba Scientific Poultry Farming and Distribution of Chicks Thoramgi Saruk Ama Oina Ngasi Chandel District ki Purum Chumbang Village da Scientific Poultry Farming gi training program pangthokre ngasi gi training program aduda CAU ki Livestock Assistant Dr. N Kenyadombina subject expert oina tongan ba yen macha makhal sing amadi marugi scientific oiba farming gi matangda demonstrate tawduna training sing da khangan ki loina poultry farming da mai paktuna mai pakpa entrepreneur ama oiduna senthok lambi lehanba yai haina phongdoki Ngasigi Thoramadu da saruk yakiba Humanism Foundation Managing Trustee Dr. MAYENGBAM Rogi Channa Foundation asina Agri Entrepreneur ama oinaba honabada laumi singda angama mateng pangani haki ngasigi training program aduda Purum Chumbangi Farmer Kuntrana saruk yaki hari Kakching District ki manung channelai diba Kakching Khunau Awang Laikai Sanjita ATM booth haina mingthon ba white label ATM ama ngasi Somorjit Salam Deputy Commissioner Kakching na hauna bimatung ina hangdokre Yaibikhok Multi Trade Limited na Reserve Bank of India gi makhada bank laitabagi khudong chadaba lairiba Manipur gi tongan mafam singda bank ta fangliba sale thamjinba sale lauthokpa yauna tongan ba khudong chaba piduna bank gi kanaba fanghannabagi pandam Makhada white label ATM ngasi Kakching Khunau da so hangdokibani Thoramadu atoi mitung oina saruk yakiba DC Somorjit Salam hai Kakching District ki manung channelai riba Kakching Khunau asi Municipal Council amasu oiri adum oinamak ngasi fawda bank ama fawba leiramdaba asi tabada yamna nungaite ngasi de mipum khudingmak bank ki mathau taraba matam ama oire ngasi mafam masida Thenglabasu thengna white label ATM ama hanglakpa asina lamdam asigi miyamda bank te chatuna sel thamjinba sel lakthokpa sel thadok thajin tawbana chingba da kana bakaya ama phanghanba ngamlagani Kakching Khunau amadi akoibada leiriba miyamna matam sangna bank laitabagi khudong cha da bakaya mayok naduna lagliba si kokhannabagi damak mahaki maigedagi athu matam gi manungda bank ama hangdoknabasu hotnaragani haina phongdoki Howjik Pau Gimertan at the break of the Laminasi. I be a Kuntok Hanbi, Amadi, Ipai Bungo, Tangsing winning toe, Anigi, Sahiki Sano cut Pagi Pauzel. Lakliba November Gitang, Kunmanga, Poinugi Nini Pan by Iranumita, Ima Ibema Kuntok Hanbi, Amadi, Ipai Bungo, Tangsing winning toe, Anigi, Sahiki Sano cut Penumit Tokwe. Toromasida, Ima Amadi, Ipagi Masamana, Paikivna, Sarubia Biranaba, no Luchadi. Torom Pareng. Lagi thorom hoba ayu pung tare makhai chano katpagi matam ayu pung tara mathoi luklen phaminaba nungthil pung tara nithoi makhai paujen jaliba ima ibema khunthok hanbi thogal marup DM University campus thangweban Imphal break matung da mayam utaram nokchari makata pauda
Sahitya Seva Samiti Kakching Manipurna Jahi Kudingi Oina Piba Corridor gi mana Fanglagadaba Singi Ming ngasi Kakchingda Pangthokpa Paumisinga Unaba Amada Lauthokre. Paumisinga Unaba Amada Sahitya Seva Samiti Kakching Manipur gi mana Review Committee ki member KSHB Sahitya Academy Awardee na mana Fanglagadaba Singi Ming Lauthokhi. Mana Fanglagadaba Sing adudi Yambim Satyana Katpadrama Autobiography amasung essay gi Larik Tapiba Yambim Mani Sahitya Mana Lisingani Kunithoi Manglan Sida Hariba Autobiography Larik Asigi Aiba M. Yaima Tayayma Kakchingda MAYENGBAM Tabopina Katpa Novel amasung Short Story gi Larik Tapiba Mana MAYENGBAM Surulata Purishkarna Sajigi Laibakta Haina Mingthonba Wasem Wari Novel Larik Asigi Damak Jakhomai Lamjauda Yengkhom Kengbana Katpa Sairengi Larik Tapiba Mana Jingkhu Moirang Leima Ningsing Kabidas Manana Apaiba Tangoi Sairengi Aiba Mai Bhagat Haila Gandhi Asamda KSH Chawbana Katpa Atopa Londagi Manipuri da Handokpa Larik Tapiba KSH Chawba Translation Award na Shrikanta Lariki Manipuri da Handokpa Shrikanta Larik Handokloi Aiba Ti Kunjigashor Yaripokta Amadi KSH Bir Nakatpa Manipurgi Mapanda Kunda Laitaduna Laikraba Manipuri Aiba Aibidapiba Mana KSH Nalini Sahitya Manana Imada Iba Chithi Sairengi Lariki Aibi Koisnam Ongbi Birla Tripura Agartalada Laibida Pirakani Haina Lautoki Pigadori Mana Singasida Shell Oina Lupale Sing Taratara Saktakji Amamam Amasung Inapi Amayari Mana Lanthokpagi Thoram Mathang Jahi Lesingani Kulumdoigi January Taramangada Pangthokadaba Sahitya Seva Samiti Kakching Manipurgi Yangkai Taruk Suba Mapok Numit Thoramda Lanthokani Haina Phongdokhi Ngasi Lauthokraba Mana Fanglagadaba Sing Na Mana Masa-masagi Biodata Amadi Passport Size Photo Amamam Lagliba December Taramanga Faubagi Manungda Sahitya Seva Samiti Kakching Manipurgi Secretary KSH Joy Kumarda Yauhan Laknabasu Kangalakli. University Grants Commission UGC na Higher Educational Institutions Kuringmakta 4-year undergraduate program gi Poram Yatokre. Academic session Lisingani Kulhumdoi Kulmari dagi Hagadoriba program Asigi Matangda Mathang Chayolda Laibak Asigi University Kuringmakta Kupna Kangalagani Hari. 4-year undergraduate program asi Central University Nifumanga Amadi State ki private university singda Mathang academic session dagi Chatnaba Haugani Hari. Yangkai Humdoi Suba International Film Festival of India Ngarang Namidang Goa da Haudokraba Matung Union Minister for Information and Broadcasting Anurag Singh Thakur nam 75 Creative Minds of Tomorrow ngasi Haudokre 75 Creative Minds asina filmmaking hiramda haitoi singthoi naha singbo khangdoknaba amadi makhoibu pukning thogatnaba pandam thamli Thoramaduda Union Minister Anurag Singh Thakur na laibak asigi tungan mafamdaki lakpa festival asida sarug yariba naha oriba film gilamda khongdaraklaba talent humdra manga da yaifa paujel pikhi ngasi November kunma thoidagi hauraga filmmaker humdra manga asigi lakataba punsida mai pak pagilambi lakpa hauragani haina mahakna phongdokhi Pidasana naha oriba filmmaker singbu makong sombibada mateng oiragani India gi senmitlonda film industry na achoba thaudang lauri haki Festival asigi film chada nifudi nupina puthokpu oiri loinana masidagi chada tarama thoina 75 creative minds da utkadoriba film singda yauri Goa da chathariba International Film Festival of India da Indian Panorama ge saruk ngasidagi haudok lagani Feature films kun manga amadi non-feature films kun Indian Panorama gi section da utkani Indian Panorama films na tungan balol lining amadi chatnabi bu utli lol sing adudi Kannada Telugu Malayalam Marathi Hindi Oriya Manipuri na chingmani Haujik sanabagi pau lo birase
All Manipur Polo Association sinuna team tara marina saruk yaraga knockout basis ta tang tara nipan dagi kangla manung kangje bungda chatharakliba ahanba chief minister sagol kangje championship king asi sanakiba ahanba ground da Paradise Polo Club wangkhaina AR Polo team bu panjal tara ni thoi tara ma thoi da mai ti ba pikre match asi mai pakraba Paradise Polo Club wangkhai gi tara ni thoi adu marang them anan amadi TH Bhagat na panjal ahum chanki and Philip Y Pritam ke Prem Kumar amadi KSH Shanti Kumar na panjal amamam chanki ke Samananda na panjal ani chanki championship asige atopa match amadana Imphal East District Polo Association na Lamphel Polo Club pu panjal nifu mari mangada maithi babidu na semi final changkhre. All Manipur Football Association sinuna team tara na saruk yaraga chathariba Khelo India State League under 17 girls football tournament king asi isu wangkai ground da sanakiba match ta ICSA Irengbam na PLL Churachandpur bu goal ani amada maiti pikre match asi mai pakraba ICSA gi goal ani edu irom Sonbia amade Irengbam Thajaman bina match ki minute tara taruk amadi tara tare chatpada chanki match asida PLL gi amatangar goal na hengdai kimna match ki minute kun manga chatpada chanki atopa match amadana isu wangkaina FC Imphal mayai koibi bu goal taruk amada maiti pikre hayeng tournament ayuk pung mapan tabda YWC Langthabal amadi WFA kakching na sanaragani. Manipur Kang Association gi mityeng makha da singjamai kangkhut na sinuna tha sigi manga dagi kangkhut tarama thoina group mari da saruk yaraga chinga mathak chongtham laikai da leiba singjamai kang sangda chatharakliba mari rak suba oinam Charlie Memorial League kam knockout kendra wise kang tournament king asi sanakiba match da singjamai kendra kangkhut bina thangmaiban kendra kangkhut pu panjal tarama pantara mari da maithi ba pikre hayeng singjamai kendra kangkhut A amadi khundrakpam kendra kangkhut P na sanaragani. Kumukcham Joy Kisan ki sponsor makha da All Manipur Football Association sinuna haukiba August kundagi team tarama na group ani da saruk yaraga chatharakliba Kumukcham Inaucha Singh Memorial taramanga Suba Manipur State League ngasi DSA Bisnupur Mini Stadium da sanakiba match amada Rao MAYENGBAM Laikaina YUFC Ukrubu goal ahum amada maiti pikre match asimai pakraba Rao gi goal ahum ado NGD10 Ngantem Ration amadi M Arbishan na match ki minute ni fuma pan yang kai taru amadi yang kai ni panchat pada chanki match asida YUFC gi amatangar ba goal na blessing na match ki minute 100 thoi chat pada chanki league asi ngasi sanaki ba atopa match amadana Muvanlai Athletics Sadar Hills amadi AFC Thobal goal amamam chanaduna draw oikre match asida Muvanlai Athletics ki amatangar ba goal na ngam min Lengo na match ki minute tara taruk chat pada chanki AFC Thobal gi amatangar ba goal na Singamayum Farid na match ki minute 100 thoi chat pada chanki hayeng ayuk pung tarama thoi minute nifu manga chat pada Trau FC kwa kathel amadi DM Rao awang segmai na sanaragani nungtil pung ani minute manga chat pada na Nesu Khurai amadi UKB Churachandpur na sanaragani. Ngarang FIFA World Cup desingani kunithoi gi hanba match ta Ecuador na Qatar bu panjal ani sinoda maiti ba pikre FIFA World Cup desingani kunithoi ngarang numidang nungareba thoram kaya galonina haudokraba matungda numidang pung 8 makhai taba matamda sanakiba opening match ta Ecuador na Qatar bu panjal ani sinoda maiti ba pikibani ngasi India gi pungfam da numidang pung 3 makhai taba matamda hauduna Khalifa International Stadium da Group B gi match ta England amasung Iran lamba taunari pau asi file tawba fawbada England na panjal manga chanduna mangjil thari Group A gi match ta Senegal ga Netherlands ka numidang pung 4 makhai taba matamda Al Tumama Stadium da sanaragani. Twenty-two sectors Assam Rifles amadi Inspector General of Assam Rifle East ki makhada None Battalion na sinuna friendly volleyball match ama Khopum Subdivision gi company operating base Gaidimjang da ngasi pangthokre security force amadi local ani gi marakta afaba mari thamnaba amadi sana khotnaba gi lamda hena pukning changshinaba pandamda pangthokiba ngasi gi match aduda mafam adu gi naha kaya na sarugya ki hadi ngasi nomi yoiba ay ngasagi pau pizari
ngasi gi oina Manipur da khwai gi sakhi bagi chang asi Celsius degree kun mapan dasmik taruk oikhi loinana khwai gi ing bagi chang na Celsius degree taramathoi dasmik mapan oikhi nungsite yawa ising manel gi chang na ayuk ta chada marfudra taret amadi nungtilana chada humpumanga oikhi aroi bada maroi ba paw sangai kumhai lesing ani kunithoi gi mapung oiba thoram ngasi tourism culture amadi donor gi union minister G Kishan Reddy na haunabi matung ina moirang kunau da laiba sangai ethnic park da mai pak haudokre sangai festival lesing ani kunithoi gi main venue oriba Bisnupur district ki moirang kunau da Manipur gi tongan tongan ba porop singi mioi sing punna saruk ya ban lak pada apeng masendu nakre sangai festival gi mangoy na moirang kunau da nauna saba sangai ethnic heritage park ngasi chief minister nong thomam bire na mai kum hangdok tu na sanga khre amadi loktak pat ki fumdi lakliba lising ni kulhumdo gi February tha phau bagi mamang da sengdok na ba loina ba pandam thamli haina Manipur gi chief minister nong thomam bire na phongdok khre ngasi gi oina di IS News na pizza pa pau matang se loisin dare